Evet, herkese merhaba arkadaşlar tekrardan. Şimdi biyolojik ritimler ve uyku videomuzda beraberiz. Bu dersimiz çok uzun sürmeyecek çünkü sınavda da çok çıkan bir konu değil açıkçası. Çok çıkan değil dedim, hiç sormadılar şu zamana kadar. Ama temel psikolojik kavramlar içeriğinde üniversitelerde okutulan bir konudur. O yüzden değerli arkadaşlar bu konu üzerinde duracağız. Haydi başlayalım çok fazla uzatmadan. Şimdi biz diyoruz ki insan ve hayvan organizmasında dünyanın kendisi ve güneş etrafında dönüşüne bağlı olarak meydana gelen bazı değişimler vardır ve bu değişimlerin adı arkadaşlar biyolojik ritimdir diyoruz. Biyolojik ritimleri inceleyen bilim dalının adı da kronobiyolojidir. Kronometreden aklınızdan gelsin. Hani zaman ölçer. Bu da krono yani biyolojik zaman demektir aslında. Peki şöyle düşünün. Dünyanın mesela kendisi etrafında dönmesiyle hangi olay meydana gelir? Tabii ki gece ve gündüz güneş etrafında dönmesiyle de aylar, yıllar meydana geliyor. Demek ki biz o zaman şunu söyleyebiliyoruz. Biyolojik ritim dediğimizde günlük biyolojik ritimler de var, haftalık ritimler de var, aylık, yıllık ritimler de var. Şöyle düşünün, tuvalet ihtiyacımız geliyor mesela saatler içerisinde. Karnımız acıkıyor. Bunun dışında mesela bir yıl içerisinde doğum olayları meydana gelebiliyor. İşte hayvanlar için düşünürseniz mesela göç olayları meydana geliyor. Kış uykusuna yatıyorlar, kalkıyorlar falan. Yani farklı türde demek ki organizmayı etkileyen değişimler meydana geliyor değerli arkadaşlar. Bunların hepsi biyolojik ritimdir. Mesela bakın insanlar üzerinde bir değerlendirme yapılmış. Saat 6 ile 12 arası bireyin en dinç olduğu dönemdir. Ki ben de her zaman şunu söylerim. Mesela bir konuyu ezberleyecekseniz arkadaşlar sabah saatlerinde ezber yapmanız her zaman daha iyidir. Beyin yorulmamış, vücut dinlenmiş durumda olduğu için. Tabii beni 6'da kimse kaldırıp ezber yaptıramaz onu söyleyeyim. Ama hani 8'de 9'da falan kalkıp kahvaltı yaptıktan sonra mesela ezber yapabilirim. O zaman rahat olur. Öğrenmem de daha hızlı olabilir tabii ki. O yüzden en iyi mesela bireyin en dinç olduğu saatler 6-12. Hepiniz zaten bunu yaşantınızdan biliyorsunuz. 12 ile 6 arasında ise değerli arkadaşlar bireyin en iyi koordinasyonu sağladığı yani harekete en yatkın olduğu dönemler. Çünkü 12'den sonra insan biraz daha ayılıyor artık. Vücudu kendine gelmeye başlıyor. Kasları açılıyor. Bu durumda artık biraz daha koordinasyonu hızlı tepki veriyor ama 6'ya doğru yavaş yavaş bireyin kan basıncı arkadaşlar yani yükseliyor saat böyle akşam saatlerine doğru. Aslında bu biraz yorgunluk belirtisi. Vücut kendini ayakta tutmaya çalışıyor. Vücut ısısı da yine artıyor. Bu saatlerde yavaş yavaş yorgunluğu birey hissetmeye başlar. Mesela 4'te 5'te böyle bir dersin başına oturduğunuzda da bir iş yaparken biraz yorgunluk hissedebilirsiniz. Bunun sebebi bu koordinasyon saatimizin artık yavaş yavaş düşmesinden kaynaklı. 18'de 24 arası artık bireyin arkadaşlar yine kan basıncı yüksek çünkü dinlenme ihtiyacı var. Yavaş yavaş ağırlık çöktüğü, uykusunun geldiği dönem zaten 12 ile 6 arasıysa bireyde en düşük vücut ısısı var çünkü uykuya geçecek burada. Derin uyku dönemi melatonin salınımının yüksek olduğu dönemdir. O yüzden mesela şu 24-6 arası kesinlikle uykuyla geçirilmeli. Bazı arkadaşlar sabah 6'ya kadar çalışıp 12'ye kadar 1'e kadar yatıyorlar ama bu verimsiz bir uyku oluyor arkadaşlar. 12 ile 6 arasında uyumak emin olun siz 6 ile sabah 6 ile gündüz mesela 2'ye kadar uyusanız o 8 saatten daha iyi bir uykudur. Çünkü melatonin vücudun yenilenmesini sağladığı için işte bunların hepsini inceleyen bilim dalının adı kronobiyolojidir değerli arkadaşlar ve bu döngünün adı biyolojik ritimdir. Peki şimdi biyolojik ritimlerde güneş ışığı etkili midir? Evet arkadaşlar gün ışığı bizim bu döngüleri düzenlememize yardımcı oluyor. Mesela gece uykudan önce çok fazla telefon bakarsanız uyku saatinizin uzadığını göreceksiniz. Çünkü telefon ışığı ya da televizyon ışığı ne yapar? Bireyin uykusunun gelmesini biraz daha geciktirir ama sadece bu gün ışığına bağlı bir durum değil biyolojik ritim. Bunu unutmayın. Yani siz karanlık bir hücreye de kapatılsanız inşallah böyle bir şey olmaz. 24 saatlik döngüde 16 saat uyanık 8 saat uykuda olma ihtiyacı içerisinde hissedersiniz. Yine tuvaletiniz gelir, yine karnınız acıkır. Yani aslında bu döngü bizim içsel sistemimizle alakalı olan bir durum. Sadece ışıkla alakalı değil. Peki bunu ilk kez nasıl keşfediyorlar? Güne bakan çiçeğiyle arkadaşlar. Biliyorsunuz güne bakan çiçeği normalde gün ışığına doğru hareket eder. Güneş ne tarafa gidiyorsa. Ama bunu dolaba kapattıklarında da aynı şekilde güneşe doğru dönüyor. Demek ki burada şunu söylüyorlar. Bu çiçeğin hareketi arkadaşlar güneş ışığından gün ışığından kaynaklanmıyor. Çiçeğin kendi organizması içerisinde bunu düzenleyen bir yapı var. İşte bu yapı biyolojik ritimdir diyoruz.
Peki, şimdi biyolojik ritmin etkilerini bizim tüm açlık, susama dediğimiz doğum, ölüm, ihtiyarlık, sağlık her şey aslında biyolojik ritimle alakalı. Tabii bunu düzenleyen içsel sistemlerimiz var. Yani hipotalamusumuz falan var, medullamız var o ayrı ama bunlara işte etki eden arkadaşlar biyolojik ritim. Yani bunların hepsinin toplamı aslında biyolojik ritmi oluşturuyor. Peki bir insanın günlük ritmine kadar 24 saat 18 dakikadır. Aslında bakın burada 18 dakikalık bir fark var. Bazı bireylerde bu uyku problemleri neden olabiliyor ama beynimizde yani çoğu insan için beynimizdeki bazı hücreler bu farkın sıfırlanmasına yardımcı oluyor. Yani bunun çok da böyle eksiğin acısını hissetmiyoruz işin aslına sorarsanız. Peki şimdi kaç tane biyolojik ritim türümüz var bakalım. Ultradiyen ritimimiz var arkadaşlar. İnfradiyen ve infradiyen de kendi içinde 3 ayrılır. Sirkasepton dediğimiz haftalık ritim, sirkalunar dediğimiz aylık ritim ve sirkanuel dediğimiz yıllık ritimdir arkadaşlar. Ve bir de sirkadiyen ritimler var. Şimdi bunların ne olduğunu inceleyelim. Bakalım açılımları ne? Çok basit, hiçbir zorlayacak bir konu değil. Ultradiyen ritim arkadaşlar günde birden fazla döngüye sahip olan ritimlerdir. Yani 24 saatten daha kısa olanlar. Bakın uykunun evreleri birazdan göreceğimiz ara evreleri ultradiyen ritimdir. Uyku uyanıklık döngüsü, gece gündüz uykusu, hani gece uykusu, sonra uyanıyoruz gündüz oluyor. O arkadaşlar sirkadiyen ritimdir. Ama uykunun kendi içindeki döngüleri birden fazla olduğu için ultradiyen ritimdir. Yine açlık tokluk dalgaları diyoruz. Günde 3 öğün 4 öğün atıştırmalıklar falan. Yemek yiyoruz bakın birden fazla döngüsü var. Yine uyanıklık dikkat odaklanma durumları. Bazen çok dikkatliyiz, bazen dikkatimiz dağılabilir. Hani çalışırken falan böyle olunca moraliniz bozulmasın. Hepimiz için bu geçerlidir. İnsanın dikkati böyledir. Bir odaklanır, bir geri kalır falan filan. Önemli olan istikrar sağlayabilmek. Yine kalp atımı, solunum bunlar sürekli birden fazla döngüsü olan durumları bize ne yapıyor? Tanımlıyor sevgili arkadaşlar. Peki infradiyen ritim dediğimiz zaman da döngüleri bir günü aşan ritimlerdir. Yani 24 saatten uzun sürenler arkadaşlar. 3 tane alt türü olduğunu söylemiştik. Haftalık olanlar sirkasepton, bazı hormon değişimleri. Bunların ne olduğuna girmeyeceğim çünkü çok detaya girmiş oluyoruz. Vücuttaki işte enerji dalgalanmaları, bağışıklık sistemi değişiklikleri. Mesela bir hafta bağışıklık sistemimiz yüksek, bir hafta düşük. Bazı vitaminler bir hafta eksik, bazıları tam olabilir. Bunlar sirkaseptona girer. Sirkanuel aylık, sirkanular aylık ritimler arkadaşlar. Menstrüasyon döngüsü biliyorsunuz aylık. Yine bunun dışında ay döngüsüne bağlı bazı biyolojik değişimler var. Hormonsal değişimler. Bunların dediğim gibi buraya yazmadım ama bunların yani aylık döngülerin sirkanular olduğunu bilelim. Bir de sirkanuel dediğimiz yıllık ritimler var. Annual yıllık demektir zaten. Mevsimsel duygu durum değişimleri. Mesela diyoruz ya bahar depresyonu falan filan gibi. Yine enerji motivasyonun dalgalanmaları ama bu 2-3 aylık bir süreç olacak. Bu durumda bir üreme doğum. Mesela ne yapabilir? Bir insan yılda kaç kere doğum yapabilir? Bir kere doğum. Hamile kalabilir birkaç defa o ayrı. Ama doğum sadece bir kere gerçekleşir. Çünkü 9 aylık periyotta gerçekleştiği için çoğunlukla. Bunun dışında dediğim gibi kuşların göç olayları arkadaşlar. Yine kış uykusu dediğimiz zaman bunların hepsi yıllık ritimler içerisinde yer alır. Peki bizim şu an ilgilendiğimiz aslında öncelikli ritim burada sirkadiyen ritim. Günde sadece bir döngüye sahip olan ritimler sevgili arkadaşlar. Demin dediğim gibi uyku uyanıklık döngüsü. Buna bağlı olarak da melatonin kortizol salınımı. Uyku hormonu melatonin uyanmayı sağlayan kortizoldur değerli arkadaşlar. Yani gece ve gündüz durumu aslında. Ve vücut ısısı değişimleri. Gündüz mesela vücut ısısı yüksektir. Gece uyurken düşüktür değerli arkadaşlar. Peki. Demin bunu söylemiştik. Erişkin bir insan günde ortalama 16 saat uyanıkken 8 saatte uykudadır. Bu bir sirkadiyen ritimdir. Şimdi sirkadiyen ritmin bozulmasına neden olan en büyük olaylardan biri arkadaşlar jet lag dediğimiz durumdur. Birey biliyorsunuz mesela varsayalım ki Ankara'dan değerli arkadaşlar Tokyo'ya seyahat etti. Saat 2'de Ankara'dan yola çıktı. Ankara-Tokyo arası 3 saat diyelim uçuşla sürüyor. 14'te çıktığı zaman saat 2'de 15, 16, 17. 17'de Tokyo'da olacak. Tokyo'nun da doğuda olduğu için bizden daha erken, geç saatte olduğunu çünkü daha önce akşama ulaştığını varsayarak 4 saatte bizden ileride olsun 17. Normalde saat 5 olacakken Tokyo'ya indi saatin 9 olduğunu görecek. Şimdi bireyin vücut ritmi 5'teyken saat 9'daki dış çevreye alışmaya çalışacak. Bu durumda jet lag, sersemlik yaşaması, sisteme alışması biraz
zor olacaktır. Mesela futbol takımları falan çok uzak bir ülkeye maç yapmaya gittiğinde bir hafta falan önce giderler. Neden? Oranın saat döngüsüne arkadaşlar alışabilmek için. Şimdi mesela bireyler diyelim ki 3 saat sonra uyuyacak. Bizimkinin vücut saati daha 8. Uykusu gelmemiş. Geç yatacak. Ertesi gün erken kalkacak falan derken kafa biraz karışır değerli arkadaşlar. Jet lag mesela bu işte ritmin bozulmasındaki en büyük örneklerden biridir. Peki bu arada nöbet tutanlarda falan da çok görülür bu. Hani polisler falan çalışıyor 24'e 36 falan filan diyorlar onlar. Tam şeylerini bilmiyorum. Gece ya da çalışanlar bu ritimleri bozuluyor. Şimdi bu ritimler içerisinde arkadaşlar bir de uyku tiplerimiz var. Uyku tipleri krono tipler olarak tanımlanıyor. 3 tane uyku tipi var. Ama bu uyku tipi şöyle arkadaşlar. Hiç mesela bir saat falan olmayacak. Bireyin doğal bir şekilde uyanıp uyuduğu saatler. Şöyle düşünün. Mağara dönemindesiniz. Sadece gün ışığına göre uyanıp uyuyorsunuz. Bu durumda uyku saatleri toplumun genelde nasıl olurdu bunu tanımlıyor. Şimdi %70'i orta tip olurdu arkadaşlar. Sabah 8-10 arası kalkar. Akşam 10 ile 12 arası yatan tipler olurdu. Bir de sabahçı tip tarla kuşu olurdu. Bunlar orta tipten 2 saat erkene ayarlı olanlar. 6 ile 8 arası kalkar. Akşam 8-10 arası yatan tipler olur. Bir de akşamcı tip baykuş olan tipler var. Bunlar da ortalama tipten 2 saat sonraya durumu ayarlı olanlar. Sabah 10-12 arası kalkar. Akşam 12 ile 2 arası yatar dedik. %15-15'te sabahçı ve akşamcı tipte olarak görülüyor. Şimdi şöyle bir şey yok yalnız. Mesela siz diyelim ki ikinci öğretim okuyorsunuz. Gece 4'te yatıyorsunuz. İşte öğlen 2'de 3'te kalkıyorsunuz. Ben akşam içtim. Sizin sirkadiyen ritminiz bozulmuş olur. Çünkü orada o 2 saati de aşırı derecede aşmış oluyorsunuz. O ritmin bozulmasından kaynaklı. Bu normal böyle bir durum olmadan bazı bireylerin uyuyup uyanacağı saatleri bize tanımlar. Buradaki kronotipler dediğimiz durum. Peki şimdi gelelim o zaman bu bağlamda uykunun ne olduğunu. Uyku arkadaşlar kısmi bilinçsizlik durumudur diyoruz. Neden? Çünkü uykuda doğru dış dünyaya kapalıyız ama yine de zihnimizde bazı olaylar dönüyor ve uyanabiliyoruz kolayca. O yüzden hani hem uyku bilinci belli bir noktada içeriyor. Özellikle ilk birinci ve ikinci aşamada birey dış dünyaya henüz tam olarak kapalı değil. Hem de arkadaşlar 3. 4. aşamada kendini tamamen kapatmış oluyor. O yüzden kısmi bilinçsizlik durumu olarak bunu tanımlıyoruz. Uykuyu getiren hormon melatonindir demin söylemiştim. Uyandıran hormon kortizoldur. Melatonin saat 11 ile 5 arası yoğun derecede salınır. O yüzden 12 ile 6 arası dediğimiz gece uykusu çok önemlidir. Çünkü sabah 5'ten sonra kortizol salınmaya başlar. Birey yavaş yavaş uyanmaya ne yapar? Hazırlanır diyoruz sevgili arkadaşlar. Peki şimdi gelelim uykunun aşamalarına. Uykuda 2 tane temel aşama vardır arkadaşlar. REM dışı uyku ve REM uykusu. REM Rapid Eye Movement'tan gelir. Yani hızlı göz hareketlerinin olduğu ve hızlı göz hareketlerinin olmadığı dönem diye. Uykunun %75'i REM dışı uykudan oluşur değerli arkadaşlar. Ve içinde 4 tane temel aşama vardır. Ve her aşamada bireyin yaydığı beyin dalgaları vardır. Mesela birey uyanıkken arkadaşlar yoğun derecede beyin dalgaları yayar ama yavaş yavaş uykuya geçtikçe bu dalgaların yoğunluğu azalmaya başlar. Uykuda zaten çok böyle yavaş bir dalgalanma seyri izler. Şimdi birinci evreye gelelim bu bağlamda. Alfa dalgaları var. Yani uyanık olduğumuz kadar yoğun değil ama yine de dalgaların oldukça yoğun olduğu bir dönemi bize tanımlıyor. Uykuya geçiş dediğimiz dönem yaklaşık 5 dakika sürer. Bu yani yatağa girdiniz. Yatağı düzeltiyorsunuz yastığı falan filan. İşte kulaklık müzik dinliyorsanız müzik dinliyorsunuz falan. İşte sağa dönüyorsunuz, osuruyorsunuz falan. Bu o dönem yani. Uykuya yavaş yavaş hazırlandığınız dönem. Peki yani birey burada hala uyanık arkadaşlar. Yani gözler açık, dış dünyaya açık. Ama yavaş yavaş artık kulaklıktaki müzik gidip geliyor. Bir bakıyorsunuz 3. 4. şarkıya geçmiş falan. Artık yavaş yavaş uykuya dalmışsınız. Bu durumda ikinci evreye geçmişsiniz demektir. Teta dalgaları var. Vücut sıcaklığı düşmeye başlar. Hani üşümeye başlarız ya uyuduğumuz zaman. Derler ya uyuyanın üzerine kar yağar. Kar falan yağmıyor. Vücut sıcaklığı düştüğü için ama güzel bir tanımlama bu arada. Onu da söyleyeyim. İşte bu dönemde üzerinize battaniye örten biri varsa cidden seviliyorsunuz demektir. Ananız olur, babanız olur, kardeşiniz olur, eşiniz olur, sevginiz olur. Bilemem ama bunu hissedip bilen, sizi düşünen biri var demektir. Neyse burada biraz romantizm yapmış olduk. Peki birey uykuya dalmıştır artık arkadaşlar. Yani dış dünyaya burada bir kapalılık durumu var. Uykunun en uzun evresi 45 dakika sürüyor. Ama birey burada uyandırılır arkadaşlar. Yani uyandığında kalkabilir. Sese falan karşı henüz hassas. Fakat
hem uykuya dalma hem de uyanıklık arasında olduğu için hipnogolik halüsinasyon dediğimiz durumlar var. Yani ses duyduğunu söyleyebilir ya da birini gördüğünü iddia edebilir. Mesela diyorsun ki gidip anne sen odaya mı girdin ben uyurken ya falan. Hayır diyor oğlum kızım girmedim Allah Allah falan diyor. Ya da ağaç dallarını hayalet zannetme bu dönemde olabilir arkadaşlar. Çünkü o geçişe beyin hazırlandığı için halüsinasyonları görebiliyor. Bunun dışında hepinizin çok iyi yaşadığı düşme etkisi ve hipnik sıçrama vardır. Bu tam rüya değildir arkadaşlar. Düşme etkisi. Rüyavari bir yaşantıdır. Uzun senaryosu yoktur. Bir topa vururken ayağınız kayabilir. Merdivende inerken düşüyormuş gibi bir durum olabilir. REM'le karıştırılıyor. REM'de senaryo vardır rüyada. Daha böyle uzun yaşantı görürüz ama sadece düşme ile ilgili olanlar ikinci evrede görülür değerli arkadaşlar. Bu kan akışının yavaşlaması ile ilgili aslında beynimizin bizde oluşturduğu bir hayaldir ve sıçramayla bunu anlarız. Bireyin mesela uyuduğunu da bazen el kolu titrer oradan anlarız. Ben mesela hemşireliğe derse giriyordum. Çok kalabalıktı amfide. 150 kişi ders var ve 8'e koyuyorlar. Sağlıkçılar biraz psikopat bu konuda. Hani dersleri erkene koyuyorlar. Hep erken mesaiye başlayacakları için öğrencileri alıştırıyorlar. Ama ben alışkın değilim. Neyse en öne gelmiş öğrenci bir tanesi uyuyordu böyle artık. Tak kolu böyle titredi tamam mı uyuyunca kafasını da koymuş. Ben de bunu gördüm indim aşağıya sıranın altına bir tekme koydum. Bir korktu kızcağız. Dedim uyuyacaksan arkaya geç ama hocanın gözünde de uyumaz arkadaşlar. Bir şey demiyorum uyuyana ama tam önümde benim de uykum geliyor çünkü. Ben de zaten 8'de gelmişim. Orada uykuya daldığını anlamıştım mesela. Hipnik sıçrama etkisiyle. Kız da bir daha uyumamıştır herhalde bu dersten sonra diye düşünüyorum. Peki. Üçüncü evre uykuya daldıktan sonra 35-50 dakika. Çünkü niye? 45 dakika ikinci evre, 5 dakika birinci evre olduğu için ağır aslında uykuya geçiş arkadaşlar. Bazı kaynaklar mesela üçüncü evreyi almaz. Hani uykuyu sadece 4 evre olarak sınıflarlar. REM dışını da dahil ederek. Ama ben alıyorum çoğu çünkü psikiyatrik kaynak bunu aldığı için. Bu yanlış değil onu söyleyeyim. Sınıflama farklılığı. Bazı kaynaklar almayınca da yanlış zannetmeyin yani. Çok bu detayına gireceğini o yüzden düşünmüyorum. 12 dakika sürüyor. Delta dalgaları yoğunlaşıyor. Artık burada bireyin uyandırılması zor arkadaşlar. Hemen zaten 3. evreden sonra 4. evreye geçiyoruz. Uykunun en ağır evresi arkadaşlar. 13 dakika sürüyor. Uykuya yatıştan yaklaşık 1 saat sonra. Burada uykuda yürüme ve konuşma var. Bu bizim için önemli. Çünkü uyku bozukluklarını anlatırken şunu göreceğiz arkadaşlar. Birey mesela hem kabuslarda yani uyku teröründe hem de uykuda yürümede genelde yaşadıklarını hatırlamıyor. Bunun sebebi 4. evrede olması değerli arkadaşlar. Hani Hababamsa'nın da Şaban'ı işletiyorlar ya bunu işte 4. evrede yapabilirsiniz. 2. evrede olsa birey uyanır. Eğer böyle birinden bilgi almak istiyorsanız 4. evrede almanız lazım. Çünkü çok ağır uykuda olduğu için farkında olmadan bunları söyleyebilir. Peki delta dalgalarının yoğun olduğu evredir diyoruz burası. Peki bundan sonra birey bakın yaklaşık 1 saat sonra REM uykusuna geçer. Yani hızlı göz hareketlerinin olduğu dönem arkadaşlar. Bireyde tekrar kan akışı hızlanır, kalp atışları hızlanır. Birey uyanmaya yakın hale gelir. REM uykusundan sonra arkadaşlar birey tuvalete falan gitmezse 2. evreden devam eder. Ama bazen hani tuvaletimiz falan geliyor uyanıyoruz. Orada tekrar uykuya 1. evreden başlar değerli arkadaşlar. Bir insan bu anlamda gece boyunca 4-5 defa REM uykusundan geçer diyoruz. Uyanıp ya da uyanmadan o döngüye girerek. Şimdi 90 dakika sürse bu uyku döngüsü 5 defa mesela uyusa 5 defa bu döngüye girse 7,5 saat. Zaten ortalama erişkin insan biliyorsunuz 6-8 saat arası uyur demiştik. Peki burada da rüyalar en çok bu evrede görülür diyoruz. O senaryolu gördüğümüz rüyalar. Aslında biz çok fazla rüya görüyoruz. Yani 4-5 defa rüya görüyoruz ama genelde hatırladığımız rüya hangisidir? En son REM evresinde gördüğümüz rüyadır değerli arkadaşlar. Şimdi bakın eğer bir şeye uyanacaksanız o yüzden saatinizi kurarken genelde 90 dakikalık aralıklara kurmaya özen gösterin. Mesela 1,5, 3, 4,5, 6. Neden? Derin uyku evresine denk gelirseniz birinci saatte yine uyanırsınız ama başınız berbat derecede ağrır mesela ve bunu beynin telafi etmesi zor oluyor gün içerisinde. Ama REM'e denk gelirseniz biri uyanırsa ayılırsınız. Sonra gün içinde bunu telafi edebiliyorsunuz arkadaşlar. Çünkü REM tam beynin işte uykuya aktive olmadı, uyum sağlamadığı dönem, yani tam uyum sağlamadığı dönem olduğu için biraz daha kalkması ve bunu telafi etmesi kolay oluyor. Bu nedenle 1,5, 3, 3,5, 1,5, 3, 4,5, 6, 7,5 gibi döngüleri kullanmak faydalıdır. Şimdi gerçi akıllı saatler var.
Bunlar bireyin derin uykuda olduğu evreleri falan filan hepsini, kalp atış hızlarını çok güzel çıkarıyor arkadaşlar. İşte her şey para. Para olsa bu saati alsan takibiniz de kolay olur. İnşallah hepimizin bol bol parası olur ve bunları alırız diyoruz. Peki bunlar biyolojik ritim ve uyku ile ilgili temel konularda. Şimdi arkadaşlar bununla ilgili bazı örnek sorularımıza bakalım. Haydi. Evet, ilk sorumuz, organizmada dünyanın kendi etrafında ve güneş etrafında dönüşüne bağlı olarak meydana gelen değişimler biyolojik ritim olarak adlandırılır. Bu ritimleri inceleyen bilim dalı aşağıdaki seçeneklerden hangisi doğru verilmiştir? Kronobiyoloji, hematoloji, ritimoloji, epistemoloji, antropoloji. Tabii ki sizin için çok kolay bir soru. Kronobiyoloji. Hematoloji ne demek değerli arkadaşlar? Hematoloji, Allah düşürmesin, hematolojiye gidiyorsanız biraz bir rahatsızlığınız var demektir. Evet, kan bilimiydi sanırım. Hatta şey derler hastanede, hematoloji laboratuvarına git, bu tahlilleri ver falan filan diye. Peki biyolojik ritimlere ilişkin aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır diyoruz. Işık biyolojik ritimde önemli bir faktördür fakat tek faktör değildir. Bazı olaylar biyolojik ritim döngüsünü bozar. İnsan kapalı bir ortamda kalsa bile biyolojik ritimler işler. Biyolojik ritme bağlı döngüler sadece haftalık olarak ortaya çıkar. Biyolojik ritim insanda olduğu gibi bitki ve hayvanlarda da ortaya çıkabilir. A, B, C ve E'nin doğru olduğunu hepimiz biliyoruz. Ama haftalık değil, haftalık, aylık ve yıllık olarak ortaya çıktığını, bunların da infradiyen ritim içerisinde yer aldığını görmüştük hatırlarsanız. Peki, aşağıda verilenlerden hangisi bir biyolojik ritim türü olarak değerlendirilemez? Sirkadiyen, triangulum, ultradiyen, infradiyen, sirkanüel. Evet, triangulum bir üçgenmiş değerli arkadaşlar. Ama ismi benzediği için koymak istedim. Sirkadiyen günlük ritimler, ultradiyen günde birden fazla ritmi olan, infradiyen bir günü aşan, sirkanüel de infradiyen içinde yıllık dediğimiz annual, yıllıktan gelen ritmimiz. Peki aşağıda verilenlerden hangisi organizmada meydana gelen yıllık döngüleri tanımlar deyince demin söylediğim cevabın sirkanüel. Ama mesela burada infradiyeni koymamam lazım. Sonuçta sirkanüel de infradiyenin içerisinde bir ritim. Mesela ÖSYM bunu yapmaz. Yaparsa bu soru hatalı oluyor çünkü arkadaşlar. Aşağıda verilenlerden hangisi bir ultradiyen ritim olarak tanımlanır? Uyku uyanıklık döngüsü, doğum, kuşların göçü, menstrüasyon, yemek yeme. Ultradiyende ne vardı hatırlıyorsanız? Günde birden fazla döngünün olması vardı. Bu durumda yemek yemenin ultradiyen olduğunu söylüyoruz. Menstrüasyon dediğimiz aylık olduğu için sirkanular arkadaşlar. Kuşların göçü sirkanüel, doğum sirkanüel, uyku uyanıklık döngüsü ise sirkadiyen diye bunu tanımlamıştık. Rus Romanov koyunları aşırı sıcak ve soğuğa dayanıklı. Yılda 2 kez gebe kalıp her seferde 3-4 yavru doğuruyor. Verilen habere göre bu koyunların doğum döngüleri aşağıdakilerden hangisiyle en doğru şekilde açıklanır? Bakın yılda 2-3 kez gebe, yani her seferde 3-4 koyun doğuruyor. 2 kez gebe kalıyorsa 6 ayda bir gebe kalıyor demektir. Aylık olamaz. Bir ayı geçiyor. Haftalık zaten olamadığına göre bu durumda buna yıllık ritim, sirkanüel ritim diyeceğiz. Aslında yine infradiyen ritim aynı zamanda ama niye bunları koymuşum? Sirka mensel de arkadaşlar. Sirkanların bir diğer ismi aylık ritmin. Mensel de mesela menstrüasyon, aylık döngüden aklınızda kalsın. Böyle verildiği durumlarda oluyor. Ben hani tabii çok bu kadar detaya gireceklerini sanmıyorum ama sorularda veriyorum ki ola ki gelirse karşımıza yanılmayalım. Peki sirkadiyen ritim için aşağıda verilenlerden hangisi doğrudur diyoruz. Günde birden fazla döngüsü olan, günde bir döngüsü olan, ayda birden fazla döngüsü olan, yılda bir ve daha fazla döngüsü olan, ayda bir döngüsü olan. Ne demiştik bunun için? Günde bir döngüsü olan olarak tanımlamıştık hatırlarsanız. Hangisi bir sirkadiyen, günde bir döngüye sahip? Tabii ki biz bunun uyku olduğunu, özellikle uykuda en fazla görüldüğünü söylemiştik. İdrara çıkma dediğimiz zaman bu ultradiyen, birden fazla. Solunum aynı şekilde. Doğum infradiyen, sirkanüler. Beslenme arkadaşlar yine ultradiyen ritim, birden fazla döngüsü olduğu için. İş adamı Fuat Bey bazen batıdan doğuya, bazen de doğudan batıya uzun uçuşlar gerçekleştirmektedir. Bu durumda Fuat Bey'in aşağıdaki hangi durumu yaşaması beklenir? Hız şoku, huzursuz bacak sendromu, jet lag, depresyon, şizofreni. Evet, biz ne demiştik? Sirkadiyen ritim bozulmasına en çok neden olanlardan biri jet lag'tir. Uzun mesafeler gitmek bireyin bu döngüsünü bozar.
Bireyde uzun yolculuklar ya da gece mesaileri sirkadiyen ritim döngülerini bozabilir. Böyle bir durumda aşağıdakilerden hangisinin yapılması ritimlerin tekrar düzene girmesini sağlayacaktır? Sürekli karanlıkta kalmak, diğer insanlarla bir araya gelmek, antidepresan ilaçlar kullanmak, ameliyat olmak, Down eşleşikleri gerçekleştirmek. Ne demiştim hatırlıyorsanız arkadaşlar? Bazı futbolcular uzun mesafeler gittiği zaman bir hafta erken gidiyor ki oranın genel sistemine alışsınlar diye diyoruz. Evet, diğer sorumuza geçelim şimdi. Bireyde sirkadiyen ritim döngüsüne katkı sağlayan salgı bezi ve hormon aşağıdakilerden hangisi doğru verilmiştir diyoruz. Hipofiz endorfin, böbrek üstü bez adrenalin, epifiz melatonin, tiroid büyüme, pankreas insülin. Ne demiştik? Uykuda melatonin arkadaşlar uykuyu getirir demiştik. Ve epifiz hormonu daha çok burada nedir? Epifiz salgı bezi daha çok arkadaşlar etkilidir diyoruz. O yüzden C melatonin diyeceğiz. Uyandıran da kortizol da hatırlıyorsanız hepsi epifizden salgılanan hormonlar diyoruz. Peki gece yarısından itibaren saat 1'de hamilelerin doğum yapma olasılığı artar. Saat 2'de ülser azar. Saat 3'te kan basıncı dibe vurur. Saat 4'te astım krizi olasılığı yükselir. Verilen bu açıklama aşağıdaki hangi biyolojik ritimle ilişkilidir? Sirkadiyen, sirkamensel, ultradiyen, sirkanüel, infradiyen. Bakın burada dikkat ederseniz her günde belli bir saatte olan bir olaydan bahsedilmiş. Yani tekil bir olayı burada tanımlamasını yapmış. O yüzden ne diyeceğiz bunun için? Bu bir sirkadiyen ritim olarak arkadaşlar karşımıza çıkar. Çünkü o saatte sadece olayın gerçekleştiğini bize söylemiş. Peki orta tip tarla kuşu baykuş. Verilen bu tiplerin genel tanımlaması aşağıdakilerden hangisi doğru verilmiştir dedik. Evet ne diyorduk bunlara sevgili arkadaşlar? Kronotipler diyorduk. Peki bu tipler toplam nüfusun normal kabul edilen kısmından 2 saat erkene ayarlıdır. Kronotiplerin bir türünden bahsediyor. Verilen kronotip hangisiyle açıklanır? Erkense ne demiştik bunlar için? Tarla kuşu, sabahçı, baykuş, baykuş diyorum. Sabahçı, tarla kuşu tipi demiştik. Gece saat 3'ten sonra yatamıyorum diyen bir birey muhtemelen hangi kronotip içinde yer alabilir? Aslında gece 3'ten önce yatamıyorum derse biraz geç ama yine de biz sonuçta orta tipten daha 2 saat gece ayarlı olanlara baykuş gececi diyorduk hatırlarsanız sevgili arkadaşlar. Peki Murat sabah 6-8 arası kalkar, 10-12 arası yatar. Verilen özellikler incelendi. Murat hangi kronotip içinde yer alır? Yine 2 saat erkene ayarlı olduğu için tarla kuşu sabahçı tip olduğunu söyleyebiliriz. Aşağıda verilenlerden hangisi uykunun tanımına ilişkin doğru bir açıklamadır? Uyku bilincin tamamen açık olmasıdır. Uyku bilincin tamamen kapalı olmasıdır. Uyku her aşamasında rüyaları ihtiva eder. Uyku kısmi bilinçsizlik durumudur. Uyku döngüleri belirsizdir. Evet ne diyoruz? Uyku kısmi bilinçsizlik durumudur diye tanımlarız. Peki uyku ve süreçlerine ilişkin aşağıda verilen bilgilerden hangisi doğrudur? Uyku gecede sadece bir döngüye sahiptir. Uykuyu başlatan hormon endorfindir. Uykunun %75'i REM ve %25'i REM dışı uykudan oluşur. REM dışı uyku içinde 4 aşama vardır. REM uykusu bireyin en derin uyku aşamasıdır. Sadece bir döngü yok. 5 tane biliyorsunuz aşama var. Uykuyu başlatan hormon arkadaşlar melatonin. Uykunun %75'i REM dışı, %25'i REM'den oluşur. REM dışı uykuda 4 tane aşama var. Bu kısım doğru. REM uykusu bireyin en derin uyku aşaması değil. 4. aşama bireyin en derin uyku aşamasıydı. Peki. Bu evre uykuya geçiştir ve alfa dalgaları yoğun şekilde görülür. Yukarıda özelliği verilen uyku aşaması aşağıdakilerden hangisidir? Uykuya geçiş diyorsa daha başlangıç var demektir arkadaşlar. Burada biz bunun birinci evre olduğunu zaten alfa dalgalarından da anlıyoruz. Çünkü ikinci evre olsa teta dalgaları olmalıydı diyeceğiz. Birinci uyku evresine ilişkin aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır? Uykunun kısa aşamalarından biridir. Alfa dalgaları görülür. Uykuya geçiştir. Ortalama 5 dakika sürer. Derin uyku aşamasıdır. Derin uyku aşamasının 4. aşama olduğunu söylemiştik. Bireyin en uzun süre uykuda kaldığı evre aşağıdakilerden hangisi doğru verilmiştir? Bakın unutmayın. En derin demiyorum. En uzun süre uykuda kaldı. Birinci evre 5 dakika. İkinci evre 45 dakika. Üçüncü evre 12 dakika. Dördüncü evre 13 dakika. REM uykusu da yaklaşık 25-30 dakika aralığında sürdüğüne göre ikinci evrenin en uzun olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar.
Peki bireyler uykuya dalma esnasında bazen odaya birinin girdiğini gördüklerini ya da birinin şarkı söylediğini duyduklarını ifade edebilirler. Bu durum hipnogolik halüsinasyon olarak adlandırılır. Verilen bu durumun yaşandığı uyku evresi aşağıdakilerden hangisi de doğru verilmiştir? Hatırlarsanız hipnik sıçrama, hipnogonik halüsinasyon ve düşme etkisinin olduğu evre yine ne demiştik? İkinci evre olarak tanımlanır demiştik. Bu evre delta dalgaların ortaya çıktığı ilk aşamadır. Birey derin uykudadır. Ortalama uykunun 35-50. dakikası olacak. Bu 40 değil. Sürer. Yukarıda özellikle verilen uyku evresi hangisidir arkadaşlar? Birinci ve ikinci evreye geçtikten sonra ilk defa delta dalgaların göründüğü evre 3. evredir sevgili arkadaşlar. 5 dakika birinci evre, 45 dakika ikinci. Yani 50. dakikada aslında 3. evrenin ortaya çıktığını ortalama görüyoruz. Uykunun en ağır evresidir. Uykuda yürüme ve konuşma bu aşamada görülür. Bireyin bu aşamada uyandırılması oldukça zordur. Özellikleri verilen uyku evresi aşağıdakilerden hangisinde doğru biçimde tanımlanmıştır? Uykuda yürüme ve konuşma varsa zaten ve en ağır evre diyorsa bunun doğrudan 4. evre olduğunu söylememiz gerekir sevgili arkadaşlar. Emrah gördüğü bir rüyayı arkadaşlarına şu şekilde anlatır. Bir köpeğin karanlık bir sokakta beni kovaladığını gördüm. Tam beni yakalayacağı esnada ayağım takıldı ve kör bir kuyudan aşağıya düştüm. Emrah uykunun aşağıdaki hangi evresinde yer almaktadır? Bakın burada bir senaryolu bir rüya görüyor burada. Konulu bir rüya. Bu durumda ne diyeceğiz bunun için? REM evresinde arkadaşlar yer alır diyeceğiz diyoruz. Aşağıda yaşları verilen bireylerden hangisinin diğerlerine göre daha az uykuya ihtiyaç duyduğu söylenebilir? Arkadaşlar orta yaşlılık 30-65 arası en az uykuya ihtiyaç duyandır. En fazla bebeklik dönemi 65 yaş üzeri nasıl uykuya ihtiyaç duyar. Hani dedelerimiz falan erken yatarlar, erken kalkarlar ama 9'da da uyurlar ya da çok uyuklarlar böyle biliyorsunuz. Sonra gözümü dinlendiriyorum derler. Benim anneannem öyle der. Uyurdu mesela. Anneanne kalk hadi yat der. Yok ben gözümü dinlendiriyorum. Hani yanımızdan da gitmek istemezdi kadın Allah rahmet eylesin. Ama uyurdu da yani. Çok şey yapmazdı. O yüzden en az 45 yaş erkek duyar arkadaşlar. En çoksa 3 yaş bebeklik dönemi burada uykuya ihtiyaç duyar. Peki uyku döngülerine ilişkin aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? İnsan gece boyunca ortalama 8-10 uyku döngüsünden geçer. Uyku döngüleri ilk döngüden sonra her zaman ikinci evreyle başlar. Uyku döngüleri esnasında beyin dalgalarının hareketleri vardır. Uyku döngülerinin bazı evrelerinde rüya görülür. Uyku döngülerinin evrelerinin bazılarında nefes alıp verme daha hızlıdır. Edirne doğru. REM'de biliyorsunuz daha hızlı. Yine Denizli REM'de daha çok görülüyor. Eğer Bursa şu açıdan doğru. Birey hiç mesela uyanmazsa ikinci evreden başlar. Ceyhan'da şöyle doğru. İlk evrede alfa var hatırlarsınız. 2'de teta, 3 ve 4'te delta dalgaları var. Ama ortalama insan gece boyu 4-5 uyku evresinden geçer. 8-10 değil sevgili arkadaşlar. Aşağıda verilen hangi uyku bozukluğunun bireyin gece uyumasına rağmen gündüz aşırı derecede uykusuzluk çekmesi vardır ya da uykusuzluk çekmesini tanımlar. Bunları uyku bozukluklarında göreceğiz arkadaşlar. Hipersomnia olacak. Bu insomnia olsa pardon uykusuzluk, uykuya dalamama problemi olurdu. Hipersomnia ise bir türlü ayılamama problemidir diyoruz. Evet arkadaşlar bunlar biyolojik ritimler ve uyku ile ilgili konularımızdı. Lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Klasik cümleyi söyleyeyim. Ve güdülenme videosu geliyor. Lütfen takip ediniz. Güdülenme videosu çok yakında hemen izlemeniz için hazır halde size sunulacak. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Başarılar.